ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯗꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯍꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯅꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯂꯥ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯀꯠꯂꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯃꯪꯂꯝꯆꯠꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯒꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯌꯨꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯅꯨꯡꯗꯣꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯃꯤꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯎꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯀꯅꯥ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯄꯤꯁꯛꯇꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯎꯍꯧꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯣ ꯅꯔꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯍꯩ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯗꯕ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯕ ꯈꯟꯅꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯖꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯋꯥꯀꯠꯆꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯂꯨꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯂꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯦꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯣꯡꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯣꯝꯃ ꯁꯥꯍꯣ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯅꯨꯈꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯝꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯁꯤ ꯀꯤꯅꯔꯕꯁꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯗꯨꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯟ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯄꯟꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯅ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯄꯤꯁꯛꯇꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯆꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯕꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯊꯥꯡꯉꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯤꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯀꯣꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯅꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 10 ꯃꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯁꯤꯁꯝꯗꯦ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯨꯅ ꯌꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯁꯤꯔꯒꯁꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏ ꯈꯦꯡꯒꯠꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯅꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯐꯪꯕ ꯎꯇꯨꯞ ꯋꯥꯇꯨꯞ
थाव नुंग पाइदुना युमजाउदु मई थादोकनी अदुगा इंखोल तेमखाइगनी हाइदुना योंपाक थांगजौ अतै अतै खुदसु खुलाई पाइदुना थोकनरई मदु तानवा सिल्लिव पुरेलनी अदुबु लेकाइगे अहल अमना नहासिंगदुबु थेम नौदुना हाइरई है यंगोय इचासा नोय थांग तेंदुदि पाइगनु तंब ngamba नते साथीख्रबा अहलनी अखोय मसेल ओनसिनरकलबदि अमांग अता थोकप तारे मरम मोकपनी थबकसे माय पाक्सी हाइरबदि थांग तेन सिंगदु थनमु अहलसिना हाइरिबसि चुम्मि खनबना पुरेलनसु अफब सादुना थांग तेंदु यावरबदि चंग ngamloi हाइबदगी थनमले अदुगा लेकाय हुपना खागेमबगी युम तमना लाकनै पुरेलदी माइथोंग नोकफेट तवे माना निंगजेब पुमनमक माइ पाकलनी हाइदुना नुंगाइबगी ngमखै लेक्तना मयामदुगी मांग थाना चली मचानुपा थोइवा ngौसनासु यावरी इंखोलदुदा चंगलमदाइदा पुरेलना लैवा खर सोंदोक्तुना कामथोई अदुगा मतम कुइरबगी तुंगदा ngasiदी लेकाइगी अचानबा मी मखै खागेमबगी सुमांग मांगखोल नाकनगी संगोइदुदा लेपयाव फंबयाव लेनरे ngarang ahing angoubu thawaiduna lai fattaba pumnamak purel amadi sajikki khuttagi mullaga mai thadokhrabani haibudi loisinkhravani khara khak lemhauba natana amatta leitrabani pukningda akitu jungba amatta poklamde akitu jungba poktribadu purelgi matengani khanjai purelgi mitta hujiksu amuba phijang taretu mayek sengna uri adubu manung phaujinduna uba yengba ngamjabadi phangdre thoibana kokthokpiro angoksinana nahan thudikib myamdu chatpabu ngamlagadro thoibana khura mi tani yarakta ngangnaraga nakong mayada sanabu warini lekaidugi machin chatpa miyai chenba nupa amana laudunu kaurei pisak hai pisak ekhoi myam lakle thoro nang wari sanagadable pakna thorakte pisaktu mayamdu amana amada ngurung ngurung ngangnai ngehak leiraga pisaktu tapna thong hangdoktuna thoklai angakpani purel khoina phudektuna thamnam khibadu karimata tawdana thoklai madu ubada purel amadi moina nekpa mi singdu amana amada ngakna yengnai pisakna mayamdu ubada ngakna hanglai kaidobu yawrubage oi mi lakpa taramgani kokthoknadrasu kok thorakpa kaidoge ha nang yum manungda nakhong nakut punsilaga langsilaga hatoro wahaiduda pisak kisuki mathantani mangkholda lepliwa aduga mayamdu krikrik inari khumba pakhatuna tumina lei ngaktangduda pureldu wakhalama lakladuna ahal kharada hairaga mayamdubu leikaigi lampakta ngairamu hairaga thadokre nupa macha moi tara kun mukti lehori karigumba pisakna onkhatuna thabak hek tawraklava khudakta yumsiga konana mai thadokani haiduna खुनसिगी मी पुनमक पुरेलना सुमदुना थंबगा चप मानरबनी मानबु हाइरबदी यादव लेते अदुना अंगांग नुपीसिंग लेकाइगी लंपाक अचौबदुदा मची मचीदा फमदुना लेने खागेमबगी इंखोलदना कमदौरी पुरेलदु पिसक येंगदुना हंगई पिसा नंगैगा नुमित खरनीगी ममांगदा उनखिबदु निंगसिंगलितना मागी वहाइदुदा पिसकतु यामना ngakpa maongda khumai हाइरिसिबु ओजा अईदी युमसिदा लाक्तबा फनु कुइरे करम कांदा कदाइदा उनखिबनो ngасai ngata lakpani lekaisu tilhobani aina hangamdausu changhal oina hangamdabani karino ne nachindu thigano asengmuni oja pure lekai gi nupa mana sauna pisakti yenglaga oi pisak pitru ngarang ahing nangna nonglakta mai thawa chatpadu aikhoi meyam uhowine machin ka thidana amutang phubada phubam sileitaba nangna karino aidi ngarang numidang yumdagi hendokte khunchida lakhidabasu phana kuire karino mayamna ngangbiribadwo leiriba nupa macha mayam maraktagi ama anina hochilaktuna pisakpu pop pop khara thomjili machin thi haiduna purelamadi thoiba khoidi tarang chatlavani pisaki mong matausi oifam thokte makhoina pukhiwa hundoklam khiwa fibamdu asumna oiramgadaba nate pisakna kaino noi myamna phurisibo ngaikhu aya hai kanade wathi warem tawai yumse mai tharoksi hey pisak ngasidai nang am khana इंखोलसिदा खुनसिदा लाखपा यारो चांगपसु यारो ngasina aroiba oigadabni madudadi haibigano yumse aigi ojaagi thawai hakchangduna taibanglukta laikhrabasu thawai mabudi hai kari wano nangido chai ni ganu ata tot kum tot kani konang namituda khudom bileng siloro ha satho ojapore yum manungda changduna masigi misaksina kari tawbuge yengbada kaibale gadra
Purel tumina lay pisak pu hutuna yenglibani nahan makhoina phudekhiba wari sanakhiba misaktu kanano khanbada chamamnabana pik thali Purel gi mataududa thoibana mapagi hakchangdu paiduna baje wa hairi ha kari haiba oja yum manungdu changlaga pisakna kari tawi yengthokke haijeriba ngaiko changkino ai amukta yengkhige hayum sidaba khubak ahum lakhui aduga mit wisinduna yengbada amuba phijang taretu ama lansinduna yengba ngamjere Purel mit haifet pangthoi pisaku phat yengai pisaki maithongda karigumba mami amata tade maduda heli Purel ngakpa aduna amuk phat usili handakti khariba phijangdu mari landuna uba ngamlei aroba phijangdu lansinduna phaujinduna yengba matamda yumjausigi manungda ngorok ngauba phijet leitengba masak khangdaba ahlama khongrai chanduna lainingduna leibure madubu hek ubuda Pureldu afing afai tawna mit pangthore aduga ngakna mit lauthokuna pisakti yenglei wahang kayane yomle aduga yumjaulumdasu hairap yengi handakti pisak maithongda akhaba karemnaba minok ama noglei mataududa Purel asawbana mangoinaduna kari thokani khanthadana haire thoiba masifu mapagi yathang phangbuga thoiba amadi magi khongloina pisakpu phuba hore maduda leiriba mi kharaduna khamba amata tawramde tumina yengduna le phuba yaba phuhalaga Purelna hai yare sida pusilo madu pisaktu mamai mamit itana puktan thalle Purel gi nakta thoibana mangak samdu paiduna isille Purelna wa hanglakthringai pisakna karemna duna momon tawraga haire nang kadai sian gani uriba misaktu laiga sangdamnaba yaraba misakni nangumba miru nate nathwai hingingnabadi aingonda changjau iya sauna Purelna pisakpu makhong pakna mamaida kauksili aduga magi saisu dupaiduna pisakpu kanthatli mari mangarak aduga hairei masi sidri phau phu hera magumbana laikai sibu amadi aibu singnaba sai mi laibu ngamba Purelni khangdaba sai kanaba aduk leigadra khanna thadok piraga lona aigi mayokta thabak tawramba sia ai noi khara aiga manungda changsi law laikai gi leiriba mi kharasu Purel gi tung inaduna imungda changi ngasai makhai imungda mama me leina khamjinduna thamliba khabadu paithoraktuna Purelbu inthoklaga atai naha singdu phuba hurei khaba leirambaduda Purel amukka hena ngakpa poi tusinna khabna mi phuribadu yengi matomtaga mayamga funarivanina mina susum phurakpadagi sauduna afangbu utup ama pairaga afangba mi khai thomdatpa hawi pisakna halu ibungo halu asuk phattaba lekai sibu makhoida tumna sikhrabadi achumba asengba khanggadabani halu phu loina phu launa tapna mangkholda kakhalakuna phaklangda ngatharaga phami Pureldasu chinbal chingna noklaga yenglai mataududa Purelna laurai noi kana lei hai kangsi khingu lampakta lekhiba mayamdu laknaba kanana ngamgi yengnasi mi ga nektuna thanamba sai manungda atopa mi leiramloi hainingai leite chalu khabasu mi phuribadu leplaga mayamdu de yengi aduga utuptu thangatuna haire kanamata tholokpa yaroi hek tholokpada na thwaidu mangi khangu noi oja Purel hanuba mi phattasina hairibse ai toge laikai khupna lakpaduni pamibasi mi thibongsa phanduna thoki kari leibage koyeng yengi laptakna pisakna hek ising sokpada sizinava steel bucket ama leiribdu ure madu prap chatuna laururaga thongalda thokhi aduga leimaida bucket tu thami aduga makhong namana nelap tawraga utuptuna kanna bucket tu da yeithatle makholdu tavdagi lampakta leirib mayamdu chelakpa yaw ama tawba yaw laknabu ure pisakna ure dana Purel ngasina hakki matam loiravani phijang taret tubu amuktang lansinduna yengnaba khotnabada matam kayano changliba ngasi ngamjaribadusu nahaina natte ngamhanbibani mahaina phijangdu hangdokpa matam yaure haiduna haidokpani hangdorakpani mafamsida lakpada sorgi pungpham yengbiraktrabo khabdu hochilaktuna Purelgi lawai mapaduda utuptu thami aduga mayamduda yenglaga lauduna utuptu paiduna khutuna thillaga haide kanamta mangol kakhalakpa yaroi kaigumba he kakhalakpa thoklaba noina laidona laliba nakhoyu oja phattabase hatokani makoktu utupna thomdatkani
mayamdugi marakta khababu hana masak khangba mi su yaurami masaktu mi phunarubugi kiba masu yaure madugi mathakta masada apunaba amanasu puribani mamaidusu i ngaktani tairiba mayamduga lakna phanabagi purel upai leite lengba yade khavana chaisudusu mulaga mangol kachinda langsili hey maiba miro nachindu hek lengbada utupchina lawaida ko lengba yaroi nachindu lekaida amuk onsilaga laurei makhatana nakhoi mukpangba noi muk lingjen manadaba atopa lekai mafam sida leiram kigadro purel sibu kayam phaba mino marai kai gi mina sukya yadaba inthokpa changnadaba nupa naha oktaba minung semata leitaba thamoi pandaba nupa si noina thajarini natra laidau laliba khun thangnadaba sunataba afaba thabak abat tawdaba migi wa lauduna nakhoi gi naral nakhoi gi damak hinglamba ipu khagem babu thangna yanduna hatpagamba una tanglaba selna namit namai thakhanba nakhoi bunaral gi natik chawa laknaba yabani adubu khangdabaduna tawribani khanduna ngasi phawba ipu khagem baduna nakhoi bungakpi senbiduna lakpani tawbimal khangdana purel siga laikai gi yaithong khudongba kharaga lautunarga yum mai thaba lakpa susai yengonoi sauman bana masadu thakthakni wa phawba ngang bangam silakte madugi khudong chaba lauraga nupi amana hangai karino ni bungo haiba yaye na pangai haiganu oja purelna kari phataba thabak tawe aduga sikraba mina matau karamna ikhoibu senadoino nawa laudaba wani nupa amana adune taba yadre hai kanaroi oja thado ko maduna nangi yai phabu oigani maning mayadagi yumsi mai thagalakpa kari sunate adubu oja gi ni khanbane kanaroi nga haujuk phawba mifatta sikan khali natra nang kayam phaw mino thoglo pangal changeng na se nang na pangai haijilaga aikhoin hektamak thajagadro kanaroi nga tongnu khavana phare haujik wa phangnaba tabani kanamata chenba yaroi hek chelaba achenba midu khavra tanaraga hatkani uhodaba thoklabasu uhowo miduda namdana haido khalaga kaidobagi yengo ima yare thokpiro imungda onsindun lawi kana imungda mi ataisu leiri haiba khanglabada mayamdu tangak kana tholakpage yengduna lei ngaihaktuda minin kholamata tade leiriba mayamduna honwa ningsa soramadi nungsit sitpanatana atopa mata tade adumna unwai muk chiktuna leiringai namata hangliwa yumjaudugi thongdu pulap mamai animak hangdorei maduda mayamdu mayakai maithong pumba hanagidu amata oidre pumhong hongi khudaktuda khagem babu uhauba masak khangauba mi tangkhai ama hena yauri moidi tharak hungatnai mihul mathong maram khangnade wari de tabu khaidi khagem ba oiramlagani khanjaduna munna mitkuptana mamitta lai ubudawna yengjere mayamdugi maithongda amadi masada ahongba lakpadu ubada pureldu karinu khanna khajik lei thoktuni yengpadu ure masu madu ubda mahak phawba ipai haubugum tawrei masa sitnanwa adungai ki khagem baduni thorak lebadu melaina sobiduna adungai thangna yankibagi khutna madu lengba yadre adum khangi phithup amana ngaksamdagi putharaklaga ningthina maduda khuttuki pambai oiri phithuptuna ngakpi baduna kuchu kumen sengna angauba phijet leitengduna masam ngorok ngona makoisu khara chomlapna chahi kayagi matungda magi lekai mayam mangda yumgi mapanda nungsit nungsagi marakta thoraktuna leplai kuina mapal thoktabagi masadu yamna soli lepadasu matomta lepa ngamjade aduna melaina chaingak oiviri pisaktu mamitta mapi irachena maithong makalam jere pureldi sor holivra hondavra tarangama chatle khagembasu purelbu mitsuktakna ngakpra haibagi mityeng da yengai anidu amana amabu mitchanaduna phanakuina yengnaduna lei thoivaga ngauksnagadu chenge tawada mayamduna pharaga thami atai makhoiga lakminaba singdusu phaduna thami khagemбана yumjau manungdagi thoraktuna taiwanglakta miyamarakta leblakpa aduda upal wapal singdu saptrama tawi mayamaraktagi thaina matamduda khagembaga yamnakna loina khiba mi khara thoraktuna mana thamoida phawba singdu phongdonarai nupa amana tada kari matauno mangla taiwangla gyana ma tadre tadabo su kuivasi kari chaduna hingiba nupa amana amuk oh asu kuivasi aikhoine iyamba hingli khangkhidravani ko thamoisina iyambabu nungsirabasu mapal thokna phongdokpa
ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯟꯁꯤꯟꯍꯧꯔꯦ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯦ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯅꯤ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯅꯔꯛꯏ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗꯤ ꯀꯞꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯅꯧꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯥꯕꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯐꯪꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯖꯔꯛꯏ